Try khaina gana bahai. Oh. Good morning, teisa lamsoka nongno tini video tini hinkhe saichungno miya je college o food festival ni je manwi rok bara tongmani, manwi to bara tongya, wasung kainwi para ni phaimani bara tongkho hinkhe tini ah jaga o wasung kaisa hinkhe, wasung kaisa no phekogwi barbecue swnamnai, tei kaisa wasung hinkhe wahan song chanai hinkhe tini. Saichungno chakha, miya to ma chaliya khe saichungno miya je phalmani kunu phano ma chaliya khe tini saichung song chanai. Nong nai tongni video no tabuk khe, wasung se ma tam sanai khe. Nogo belai keje keje kam khai tong. Ta khe wasung, ta khe wasung, imo disturb khai tongo ta. Ta khe wasung, tabuk khe wasung phekoknai, tabuk nong nai tongni wasung phekoknai. Mo hwnkhe miyani wasung kainwi bara tongkho. Mono komo kotor, oro songsi mano, hwnkhe ta kaisa tongo. Hwnkhe mo hwnkhe chikon, mono hwnkhe phekogwi, mono tam sana hwnkhe barbecue khainani bagwi wafi khainai. Hoi soyak mane chwngno me phal mali age chwng moti khaijali age chwng sudu, abo sim khaijak sio. Barbecue khaikhe 15 ta se khaikhe na, hwnkhe wasung kaisa khaikhe. Tini khe ang mo nok saichung khaisa sinai. Wasung no dabai phekoknai, dabai phekogwi mane wafi ma khaikhe nai ta. Dabai bugya se mo ekdom kolokma, haiphano dabai bugya. Khe paka ta bainani saimaliya. Tangno wafi gora gora khai mane. Hingke se barbecue khainai, chicken, chicken. Uri thang kaisa. Kaisa khaya soita, atta, dosta se khaya. Ang simi chakla buino mar honai ang sama tong. Chana phurkhe borok bang. So, naitong di ang mo phebak bagwi na. Tabuk khe ai ko pasta se kya. Hingke tei seliya pasta kheno wngsinai kwbangma khai kun lab, sai sai kun kwbangma khai kun lab hingke pasta no seliya kha, hingke abo pasta no sunai, tei prai ang khe puila se chicken no marinate khai tonkha, mane chicken no optan sanai khe hasing, hasing, je nangma hasing, swtwi, som, chicken masala, garlic paste rok rok jotono ready khai marinate khaijak. Abo marinate khai paise mo sibaikha, hingke sibai paise, oke, mono khe sui, khugui, sok sunai. Hingke sar ma songnai, hor kwrwi hingke ba. Hingke mo naila bwswk lada patak maikha. Mo khe bebak sogwi mani, manta sil sil manta hingke ko. Owa, o kainwi hingke magrang thangma khe, bo khe khaile hingjak ko. Hingke chicken biryani khaijak jak. Hingke mo khe magrang mono khibi chanai, jera nai ya phaidi, khibi akon. Nai. Tabuk khe piyaj ragnai, piyaj, capsicum. Hingke tei piyaj, capsicum rajaknai tongkho, omo simi rabai khe hingke tabuk khe sumnai. Hingke piyaj ragnai, piyaj ramani. Piyaj bo kwchak khe rabai se, omono pura ma rabai ya ta, khuluk se ma rabai. Tei piyaj ragnai tabuk khe, piyaj rabai hingke capsicum ranai, capsicum rabai hingke, direct khe phuk sinai. So, naitong nai norok video. Bo ta khe capsicum, khe capsicum rakha, hingke bo khe piyaj, onion. Hingke omo khe joto olo mix oro tam tam tongo, garlic tongo, rosun tongo, rosun, tei hasing, chicken masala, swtwi, som, rijak oro khe. Hingke ta khe sudu wafi o phuk paikha. Wafi phuknani start khlai sinai, ei, ei. Ta khe wafi phuklai sinai ta. Ani tripod hao bera kha hingke ang mo khe nukya wngthong. Ani tripod baijak se, phone kwthai tong ta. Hingke tabuk khe phuknai. Tabuk hingke oro khe tabuk khe chicken, capsicum, joto khe oro phugwi sinai. Ang phugwi khe, ang gwi ang kwpla khaijak, ang jaga bo. Tabuk khe piyaj. Tola khailiya, borom nangnai sokro. Piyaj paikha hwnkhe, piyaj paikha hwnkhe chicken thangkhe dakhe. Khe ko chicken. Aya. Chicken. Piyaj waisa, chicken waisa, tei waisa khe capsicum. Ei, mana bwswk naithok tong. Hwnkhe tabuk khe tei waisa chicken thangnai. Tei waisa piyaj. Piyaj chicken capsicum mix mix khai tabuk. Hwnkhe tabuk khe teisa chicken, chicken, again piyaj, again maybe capsicum, capsicum tor khamala khanai, capsicum, again chicken, piyaj, capsicum, chicken, hwnkhe capsicum and piyaj, that's all. Nice. Chana muchung norok comment khaidi teisa ang khaisa rwbai nang. Iko nari kos khaikha or charta pasta khaikha. Yang capsicum rok bara tongkho. Hwnkhe ta khe mono songnani start khaikha. Ta khe mono gas no songsinai, ta hwnkhe bara ubi wngya hor hoki rok manai ba. Oron songwi nai gana. Bhaijan test phai sani. Let's try. Norok bono khaisa rwmai easy. Paisa khangkhe emon dam se thaiman. 100 rok ma rw kaisa stick se. Semiya phalma se 50 khe ma phalo. Hwnkhe ta nogo no mono khaisa hwnkhe bwswk kwlai khe ma sa nadi. Ang chicken simi nang kisa khoros khe ma paisa ni khe ta. Hwnkhe ta joto kwlai ma. Hwnkhe tabuk khai tongma. O songmung songmung khamai da muyang thane. Kaisa piece complete nai khe mo tiksa songna tongkho. Motong ba. Tabuk komo ta kaisa kaisa complete. Kaisa kaisa songna se komse kom 10 minute nango. Hwnkhe songna doi bisingni muya. Hoki wngkhe dati mung thangma bagwi. Kaisa kaisa songnani belai kheno songno khe. Barbecue hakhe sma sogo. Omo tamo tamo last wng tongkha. Tei charta sok paikha. Omo last. Belai age jaga berai tongmaya, jaga berai khangkhe office kham thang bai khangkhe choi thang bai abo yang yang waisa mondori. O kham tangnai rok tangwi bui kok saphuru khe pe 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 kma re de. Hwnkhe tailam satung tungma tini satung tungmani mar wngkha. Eko taka sok tongo. Sok bai khangkhe cha sinai kha. Eko ani barbecue aswk khai bai sugwi tola hwnkhe chicken bara tongkha ani oro wafi khailiya abono fry khai cha sinai. Oro swnam chicken bara. Ang komse kom 2.5, 1.5 hour nakha khaimang khaimang hwnkhe tabuk khe phaibai kha. Takhe chanani time se takhe cha sinai. Ano tongo pork bo tongo do, pork hwnkhe wasungo khaina hamani selai tongkha olo khaiyani. Tabuk khe suru chicken barbecue khaipaikha, omo chicken barbecue khaipaikha, tabuk khe chanai, tabuk srapsa rest khaipaikha hwnkhe pork wasungo khainai. Wasungo khaikhe khaiya, mane khaikhe bo khainai, khaiya hwnkhe direct pork kare songwi sinai. Selo wa bara saba nwng wasungno bo khaina hwnkhe romwi sima tongnai a horo hwnkhe ba. Selama sinta kang ini ba. Hwnkhe ba khailiya ta, tabuk khe. Chagana khe ang chicken barbecue. Mo chicken barbecue do mo hwnkhe somong somong choi thang khe order song choi order order hwnkhe tabuk. Hwnkhe tabuk chai nai gana try khai nai gana bahai. Ano lebu dong le lebu lebu. Masa lebu na gana. Iko masa lebu, lebu ri nai. Lebu khe ta thongnai. Tao khe the best. Ano bo nogo khainai di mo. Mo khe ta hwnkhe omo best. Para to para hwnkhe de khaimani because para hwnkhe to hoki rok hor khaimanai. Hwnkhe para hwnkhe abo khaimani. O town hwnkhe gas o belai somoi nango. Hwnkhe ta picnic rok thangkhe se khainani thik tamo. La capsicum kham thangkha. Capsicum kham thangkha. Thong lagina. To do yang thaka thaka khamwi hanga khabai khe ta. Haiphano capsicum thoi. Capsicum ang to hoi naithokna bagwi se rw. Khe ko. Pura perfect, ang khe thok kha. Capsicum. Ang kono chutney rok khaiya le, chutney khai tong thok. Okay. Nighe na tabuk ang pork ni wasung khaikhe phai, khaikhe ba. Khaya, bono song chai karai o. Kale kosto wng khe ang khe. Norok bo cha, norok bo chana, chana muchung khaisa lai do, khaisa. Tei ani tini video kwtal ang khe miyani college ni food festival ni. Norok video rok share khai ang channel subscriber bari aswk tongo, tamni subscriber kisa bari lai gadi ta, hwnkhe video naila, video khaimang khaimang subscriber ekta phano bari hwnkhe video rok khaina muchung tong hwnkhe ba kisa. Khailai ta norok bo subscribe rok share rok khai ta nong dorok bai. Hwnkhe chagana tei kisa. Bye bye. Ang borok khai pro malai norok bai. Thaising ko barbecue rok chabai khe tao khe oro wahan kisa peng manai kha. Tobo wahan daganai. Wahan pengwi bo gas station peng mani so belai kosto kam process wngo nai khe. Hwnkhe ang oro hoko dupung dupung tongo, wahan kisa haino kisa karai yogwi nakha tang hwnkhe kisa mwnwi nakha ta oro khe aswk tira muno muya hinwi. Mane ang aswk sokya oro hai just kisa flavor phaina bagwi songnai. Ma hai ta mono pura ekdom o bui obo wahan songchai le batwi ta hai ta ongla. Just kisa flavor nang bagwi kisa wasungo dakha ta. Hwnkhe kisa mo wahan kisa sok mane kisa sa song nakha. Song to hinwi kisa fry hai khaina kha ta. Nai noga norok ang ma kari phukhe noga na wahan fry khe kha. Hwnkhe gorom masala saka kisa rinai. Kwtal recipe mo ekdom ang si invent khai tongma tei rok song kha. Kisa rinai just mane hamya wng rok ta. Roma tongnai ekdom kosto. O mane horo thang kito. Just thang kosto ta. Ang to just bono kisa haino. Ani khamwi kisa tik kotor na thangke kisa bwtwi rang hai papa khe asa kense. Because ang khe wahan to le munjak kisa songjak. Namo ide sar ma khai. Kosok tang thangke traditional, traditional tang thangke ma khai. Ko complete, wahan, ai wahan ni, wasong complete wngkha. Tei kwthai nai gana bwtwi. Wasong bahai wng tongkha. Kari nai gana ba bwtwi hai, bahai tongkha kai nai gana ta. Ani ko wahan, hwnkhe wahan wngkha. Hwnkhe try khaina gana bai hwnkha kaisa. Try mano khaina gana. Ma kudung, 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 kudung. Omo kaham ah. Mung hapti keno. Hwnkhe oro ang obo ye diba. Ang khanika. Garam masala. Ni abo ni flavor phai kha. Ini ni tam tam khaya. Tini ani belai thokba khe chicken barbecue thok khe. Pork bo thongda wahan, omo best. All best. Abo. Oke, mai ta sini kita 2ta bai chang, 1ta, 12:30 chim khaimani ta 2ta bai chang. Nai mai chang. Bye bye. Mai ta pai malen hati ko. Vlog khai khe bang khe oron pai sini vlog small small ai short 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 kan vlog pai sini. Bye bye.